Koga velam, ja sum hristijanin, ne vikam na cel glas spasen su. Šepotam samo, se gubam ponekogaš, zato go odbrav ovoj pat. Koga velam, ja sum hristijanin, nego kažuvam toa so gordost. Priznavam deka se sopnuvam ponekogaš i mi treba Bog da mi bide vodač. Koga velam, ja sum hristijanin, ne se obiduvam da bidam silen. Nemoćno velam, slab sum i molam za sila od Boga da prodolžam ponatamu. Koga velam, ja sum hristijanin, ne sefalam so svojot uspeh, go prepoznavam svojot neuspeh i nemoćta jaz da go platam dolgot. Koga velam, ja sum hristijanin, ne mislim deka znam sej. Se podčinuvam na mojata zbunetost, skromno molejki da bidam poučen. Koga velam, ja sum hristijanin, ne tvrdam deka sum sovršen. Moji te nedostatoci se premnogo vidljivi, no Bog veruva deka vredam. Koga velam, ja sum hristijanin, se ušte go čustvuvam osiloto na bolkata. Imam svoj udel vo raneti srca i zato kopneam po negovo to ime. Koga velam, ja sum hristijanin, ne sakam da sudam, ne sum ovlasten za to. Samo znam deka sum sakan.